Här Kox, Dir wollt mer nach op zwou Froen äntwerten, nämlech wéi fir Iech eng kohärent Logistikpolitik ausgesäit an zweetens, wéi Der dat mat deem Wuesstum wëllt maachen. Wéi vill Wuesstum wëllt Der? A wann Der sot, da musse mer ebe mat manner Luxus eens ginn, wéi Der dat definéiert. Dir hat gesot, zum Schluss vun Ärem Debat kiim dat. Ech hunn dat awer elo net héieren. Ech mengen, Här Minister, dat mécht de Kox awer eng Kéier méi spéit, well seng Zäit ass schonn op. Dauert eng Fro, ech kréien ni eng Äntwert. Här Kox. Mir si jo net elo um Geriicht hei, et ass eng Debatt, wou mer een deem aneren Interpretatioune ginn. Da sot hie mir, Wivill Wuesstum Dir da gären hätt an wéi laang, well mir hunn net vun engem Nullwuesstum geschwat, mir hunn vun engem differenzéierte Wuesstum. An Dir wësst, dass mer de Moment e véierprozentege Wuesstum brauchen, fir déi sozial Leeschtunge kënnen ze kréien. Dir wësst, dass mer an de leschte fënnf Joer praktesch kee Wuesstum hunn. Dir wësst, dass mer eng Endlechkeet hu vun de Ressourcen. Dir kënnt dat net negligéieren. Da sot Dir mir, mat wéi engem Wuesstum Dir dat alles gerechent hunn a wéi laang dee Wuesstum esou ka weidergoen an ob mer net dann do eng Kéier an eng Mauer lafen. Sot mir, wou Der déi Berechnung gemaach hunn, op wat baséiert Der dat? An da ginn ech gären an d'Debatt mat eran iwwert e sënnvolle Wuesstum, wat ech net näischt aneschtes gesot hunn. Also, wann Dir mir verspriecht, dass Dir mer elo sot, op meng Äntwert hi sot, wat da fir Iech de richtege Wuesstum ass, a wa méiglech a Prozenter an net a Wierder, wa méiglech a Prozenter an net a Wierder, da soen ech Iech ganz gär, dass mer, vue dass eis Sozialsystemer op 4 Prozent Wuesstum baséieren, mer zumindest mussen op déi 4 Prozent erëm kommen. Ab wéi laang? Cliff? Här Kox, Här Kox, Här Kox, ech hunn, ech hunn Iech elo meng, ech hunn Iech eng Äntwert ginn, ech hunn Iech eng Äntwert ginn, mee Dir hutt mir nach kee Prozentsaz genannt. Wéi vill Wuesstum wëlle mer dann laut Iech an op wéi ee Luxus verzichte mer? 5, 6, jo. Nee, dat ass jo keng. Gutt, ech kréien also, ech bleiwen also op mengem Honger a kréien och do keng kloer Äntwert.